La lluvia caía como un veredicto divino sobre el cementerio de San Blas, empapando el ataúd de mi padre mientras el cura murmuraba plegarias que sonaban a ecos vacíos en mi alma destrozada. Mi madre, con el rostro endurecido por años de viudez prematura, me miró por primera vez en mi vida con un odio que no era suyo, sino el de un pueblo entero que había susurrado mis pecados durante demasiado tiempo. Fuera de esta casa, Iker. Eres una vergüenza para el apellido que llevas, espetó, y en ese instante, el mundo se derrumbó bajo mis pies, dejando solo el lodo y el eco de mi propio sollozo ahogado. Me llamo Iker, y en Logroño, donde el Ebro serpentea como un secreto mal guardado entre viñedos que prometen olvido en cada sorbo de vino, mi vida se rompió como una copa de tempranillo contra el suelo de la taberna familiar. Tenía 28 años, pero en ese momento de la tarde gris de octubre, con el funeral de mi padre aún fresco en la memoria, su corazón traicionero había cedido tras una noche de copas y reproches, me sentía como un niño expulso de la misa por blasfemar. La familia, esa red de tíos, primos y vecinos que se arremolinaban en la casa de la calle Laurel, me miró con ojos que ya no veían al hijo devoto, al barman eficiente que servía sonrisas con los chupitos de Pacharán. No, ahora solo veían al maricón que había besado a un turista italiano en las sombras del puente de piedra una noche de San Fermín, años atrás, cuando el vino y la juventud me hicieron creer en milagros. Mi madre, Carmen, era la encarnación de la Rioja profunda, viuda a los 45, con manos callosas de podar uvas y un rosario que colgaba como una soga en su cuello. Mi padre, Javier, había sido el pilar, el dueño del La Vid Encantada, la taberna donde el aroma a chorizo asado y vino joven atraía a locales y peregrinos del camino. Él nunca supo, o fingió no saber, sobre mis noches solitarias en el casco viejo, donde los bares gais clandestinos se escondían tras fachadas de bodegas centenarias. Pero en su lecho de muerte, delirante por la morfina, murmuró algo sobre el pecado de la sangre, y mi hermano mayor, Miguel, lo tomó como profecía. Miguel, con su esposa embarazada y su puesto en la cooperativa de vinos, era el heredero perfecto, hétero, devoto, con una cruz tatuada en el antebrazo que juraba era por devoción a la Virgen de Valvanera. El funeral fue un ritual de hipocresía. La iglesia de Santa María de la Redonda, con sus torres góticas arañando el cielo nublado, se llenó de condolencias que olían a incienso y rencor. Yo llevaba el traje negro que mi padre me regaló para mi confirmación, ahora ceñido por los nervios que me devoraban. Pobre Javier, se va con el alma en paz, decían las vecinas, pero sus miradas se desviaban hacia mí cuando pasaba, como si yo fuera la plaga que había envenenado su sangre. Al salir del cementerio, bajo esa lluvia que convertía el barro en fango traicionero, mi madre me arrinconó contra la verja oxidada. Tu padre murió avergonzado por ti, Iker. Lo supe todo, las cartas que quemaste, las miradas que intercambias con ese camarero del mercado. Esta familia no tolera abominaciones. Vete y no vuelvas. Sus palabras fueron un cuchillo, pero el de Miguel fue el que giró en la herida. Eres una maldición, hermano. ¿Crees que papá no lo sabía? Por eso bebía tanto al final. Me empujó, y caí de rodillas en el charco, el agua fría calando hasta los huesos. La maleta que había preparado a medias, ropa, fotos de infancia, una botella de su vino favorito, rodó a sus pies. No lloré allí, el orgullo riojano, ese fuego terco que corre por nuestras venas como el solerá en las barricas, me lo impidió. Solo me levanté, recogí mis cosas y caminé hacia la estación de tren, con el peso de Logroño oprimiéndome el pecho como una barrica demasiado llena. La ciudad que amaba me escupió esa noche. Logroño, con sus callejones empedrados donde el eco de las risas de San Fermín aún resonaba en mi memoria, se convirtió en un laberinto de sombras. Dormí en un banco del Parque del Ebro, envuelto en mi chaqueta empapada, oyendo el río murmurar secretos que no quería oír. Al amanecer, con el sol tiñendo de oro las hojas otoñales, me arrastré hasta la plaza del mercado, donde los puestos de frutas y quesos bullían de vida ajena a mi ruina. Pedí trabajo en vano, lo siento, chico, pero con la crisis del vino, no hay puestos. El hambre era un lobo en mi estómago, y el orgullo, un grillete. Pensé en llamar a mis amigos de la escena gay underground, aquellos chicos de Bilbao o Zaragoza que venían a las fiestas secretas en las cuevas de Valdepeñas, pero el miedo a ser una carga me detuvo. Era Iker, el fuerte, el que servía copas con una sonrisa que desarmaba prejuicios. No un mendigo. Fue en la tercera noche, acurrucado en el portal de una bodega cerrada en la calle San Agustín, cuando lo vi. O mejor dicho, cuando él me vio. José. Su silueta emergió de la niebla como un fantasma noble, alto,
con el porte de un torero retirado, envuelto en un abrigo de lana fina que olía a cuero y tabaco caro. Llevaba un paraguas que no usaba, dejando que la lluvia le salpicara el sombrero fedora. Sus ojos, oscuros como el vino reserva que envejece en las bodegas de Briones, se posaron en mí con una intensidad que me heló más que el frío. —¿Estás bien, hijo? —preguntó, su voz ronca con el acento riojano puro, de esas que suenan a confidencias compartidas en la sobremesa. Lo miré desde abajo, mi orgullo hecho trizas. —¿Y tú qué crees? Él no se ofendió, en cambio, extendió una mano enguantada. —Levántate. No eres un perro para dormir en la calle. Dudé, pero su mirada no era lástima, era algo más profundo, como si reconociera en mí un reflejo de su propio abismo. Me ayudó a ponerme en pie, y por primera vez en días, sentí calor humano. Soy José, dijo, mientras me guiaba hacia un café cercano, dueño de unas viñas en el norte. Y tú pareces necesitar un plato caliente más que un sermón. En ese café de la calle Laurel, con el aroma a café con leche y pinchos de tortilla envolviéndonos, le conté todo. O casi todo. Las palabras brotaron como vino de una barrica rota, el funeral, la expulsión, el secreto de mis amores fugaces con hombres que huían al amanecer. José escuchaba sin juzgar, sus dedos tamborileando en la mesa de madera gastada. Tenía 52 años, pero su rostro, surcado por arrugas de sol y risas, irradiaba una vitalidad que me atrajo como la llama a la polilla. Era viudo, mi esposa se llevó el cáncer hace 10 años, padre de una hija en Madrid, y rey de las bodegas El Río Dorado, cuya etiqueta de oro adornaba las mesas de los potentados. La vida en La Rioja es como el vino, Iker, amarga al principio, pero con tiempo, se dulcifica. Quédate en mi casa esta noche. Mañana veremos. No era caridad, era un salvavidas. Su finca, a las afueras de Logroño, era un paraíso terrenal, viñedos que se extendían como un manto verde bajo el sol invernal, una casa de piedra con balcones que daban al Ebro, y sirvientes discretos que no preguntaban. Me dio una habitación con vistas a las barricas, y por primera vez en mi vida, dormí sin pesadillas. Al día siguiente, me ofreció trabajo, catador en su bodega. Tienes paladar, lo veo en tus ojos. Y sensibilidad. Eso vale más que un título. Acepté, porque ¿qué otra opción tenía? Pero en el fondo, sabía que era más que un empleo. Era un comienzo, teñido de algo que mi corazón, herido, aún no se atrevía a nombrar. Los días se convirtieron en semanas. Logroño, desde la distancia de la finca, parecía menos hostil. Trabajaba codo a codo con José, probando mostos en las cubas, paseando por los viñedos donde el aire olía a tierra fértil y promesas. Él me contaba historias de su juventud, torneos de frontón en las plazas del pueblo, amores de verano con muchachas de las fiestas, y un silencio sobre sus propias sombras. El vino guarda secretos, Iker. Como las personas. Yo reía, pero notaba cómo sus ojos se demoraban en mí cuando creía que no miraba. Una noche, tras una catá privada donde el tempranillo nos soltó la lengua, me confesó, nunca he estado solo como ahora. Mi hija se fue, la bodega es un imperio vacío. Tú traes luz. Mi corazón latió con fuerza. Le hablé de mi exilio, de la familia que me había desterrado. Él me abrazó entonces, un abrazo que duró demasiado, cargado de promesas no dichas. Quédate, Iker. No por lástima. Por ti. Y en ese momento, bajo las estrellas que salpicaban el cielo riojano como gotas de vino derramado, supe que estaba cayendo. En José, encontraba no solo refugio, sino un amor que ardía lento, como el fuego de una chimenea en invierno. Pero el pasado, como el Ebro, siempre regresa con crecidas inesperadas. Una carta llegó una mañana de noviembre, de Miguel. Madre enferma. Vuelve si tienes honor. El honor. Esa palabra que me había robado todo. José me vio romper el sobre, las lágrimas traicioneras. Ve si debes. Pero recuerda, aquí tienes un hogar. Partí con el corazón partido, prometiendo volver. Logroño me recibió con su niebla espesa, y la casa familiar, en la calle de los Viñedos, era un mausoleo de recuerdos. Mi madre yacía en la cama, consumida por una neumonía que el médico atribuía al dolor del alma. Me miró con ojos vidriosos. Perdóname, hijo. ¿El miedo?
El pueblo nos come vivos. La reconciliación fue frágil como una hoja de otoño. Miguel, resentido, me toleró por ella. Pero en las noches, cuando velaba su sueño, recordaba las manos de José en mis hombros, su risa grave. Regresé a la finca con promesas de visitas, y José me esperaba con una cena a la luz de velas, cordero asado, vino de sus mejores reservas. Te extrañé, murmuró, y sus labios rozaron los míos en un beso que sabía a madurez y deseo contenido. Fue tierno, exploratorio, como si ambos temieran romper el hechizo. Nuestras noches se volvieron ritual, cuerpos entrelazados en sábanas de lino, susurros de «te quiero», en la oscuridad, donde el mundo exterior, con sus juicios y cruces, no podía entrar. Sin embargo, la sombra acechaba. José recibía llamadas nocturnas que cortaba abruptamente, su rostro ensombrecido. «Negocios», decía. Yo, ingenuo, creía. Hasta que una tarde de diciembre, mientras catábamos un blanco de la cosecha temprana, irrumpió un hombre en la bodega, alto, con barba recortada y ojos de halcón. «José, ¿este es el asistente del que hablas?» Era Raúl, su ex-socio, un barcelonés con acento cortante y reputación de tiburón en los vinos exportados. Su mirada me desnudó, no con deseo, sino con desprecio. «Cuidado, viejo. Las viñas no perdonan debilidades». José palideció, pero me defendió, «Es más que eso. Es familia». Raúl rió, una risa que heló el aire. «Familia. Qué poético. Como aquella vez en Madrid, ¿recuerdas?» Se fue, dejando un silencio espeso. Pregunté, pero José evadió, antiguos rencores. Nada más. Mentía, y yo lo sabía. Pero el amor, ciego como un vendimia en niebla, me hizo callar. Nuestros días continuaron, paseos por el río, donde el Ebro reflejaba nuestras siluetas unidas, cenas donde sus dedos trazaban mapas en mi piel. Me sentía vivo, renacido. Hasta la víspera de Navidad, cuando una tormenta azotó Logroño, y con ella, la verdad empezó a filtrarse como lluvia por las grietas. La Navidad en La Rioja es un bálsamo para el alma herida, luces titilando en las plazas, el aroma a turrones y castañas asadas en las calles del casco viejo, y el repique de campanas que invita al perdón. Pero para mí, esa Nochebuena de 2025 fue el preludio de una tormenta que no era solo de cielos. José había insistido en celebrarla juntos, solo nosotros dos en la finca. Nada de familia falsa, dijo, mientras decorábamos el árbol con bolas de cristal soplado de los artesanos locales. Sus manos, grandes y callosas por años de prensar uvas, temblaban ligeramente al colgar una guirnalda. Yo lo atribuí al frío, pero en el fondo, un presentimiento me roía como el ácido en una barrica vieja. Preparamos la cena con rituales que ya eran nuestros, yo picaba el ajo para el alioli, él asaba el cochinillo en el horno de leña, y el vino, un reserva de 2010, profundo como sus ojos, fluía generoso. Sentados a la mesa de roble, bajo la luz parpadeante de las velas, brindamos. Por nosotros, Iker. Por lo que hemos construido de las ruinas. Su voz se quebró en la última palabra, y lo besé para acallar el eco. Esa noche, nuestro amor fue feroz, como si supiéramos que el amanecer traería vientos contrarios. Susurré contra su cuello, «Eres mi Rioja, José. Mi tierra fértil». Él rió, pero sus ojos brillaban con lágrimas no derramadas. El día de Navidad amaneció nevado, un manto blanco cubriendo los viñedos como un sudario prematuro. Decidimos salir, envueltos en bufandas de lana, a caminar por los senderos helados. Hablamos de futuro, de viajar a San Sebastián por el vino Chacoli, de adoptar un perro mestizo de las perreras de Logroño. Y algún día, quizás, contárselo a mi hija, murmuró él. Laura, su hija de 30 años, era un enigma, abogada en Madrid, casada con un banquero, y visitas esporádicas que José describía como tensas pero amorosas. Nunca la había visto, pero su sombra planeaba sobre nosotros como una nube pasajera. Regresamos al mediodía, con las mejillas enrojecidas por el frío y el corazón ligero. Pero al entrar en la casa, el teléfono de José sonaba con insistencia. Lo cogió en la cocina, su espalda rígida como una vid tiesa por la helada. Sí, Raúl. Entiendo. No, no es el momento. Colgó, y cuando se volvió, su rostro era una máscara de piedra.
¿Qué pasa?, pregunté, el instinto alertándome. Él suspiró, sirviéndose un trago de brandy. Raúl quiere comprar mi parte de la exportadora. Dice que hay rumores. Sobre nosotros. Que un empleado vio algo en la bodega y lo soltó en el pueblo. El mundo se inclinó. ¿Rumores? ¿Sobre qué? José evitó mi mirada. Sobre ti y yo. Que no eres solo un cazador. El aire se espesó, cargado de no dichos. Recordé las miradas de los jornaleros en los viñedos, los susurros cuando José y yo compartíamos una risa demasiado íntima. Logroño era un pueblo disfrazado de ciudad, chismes corrían como el río, inundando reputaciones. No me importa, mentí, aunque el pánico me atenazaba. Nosotros sabemos la verdad. Él me tomó la mano, pero su palma sudaba. Hay más, Iker. Cosas que no te he contado. Esa confesión, pospuesta hasta la cena, fue un terremoto. Sentados ante el fuego crepitante, con el cochinillo ya frío en los platos, José habló. Habló de su juventud en los años 80, cuando el SIDA diezmaba a los desviados en las sombras de Madrid, y él, un estudiante de enología, había amado en secreto a un compañero de clase. Se llamaba Mateo. Murió en el 87, solo en un hospital público. Juré no volver a caer. Luego, el matrimonio arreglado con Elena, por presión familiar, un amor platónico, pero sólido, que duró hasta el cáncer. ¿Y ahora tú? Me has despertado algo que creía muerto. Pero Raúl lo sabe. Él era amigo de Mateo, y me odia por haberlo abandonado. La revelación me golpeó como un vendaval. No era solo nuestro secreto, era un fantasma del pasado de José, uno que Raúl usaba como arma. ¿Por qué no me lo dijiste antes? Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Él se arrodilló ante mí, su cabeza en mi regazo. Por miedo. Miedo a perderte, como perdí todo antes. Nos abrazamos, pero el idilio se había agrietado. Esa noche, el sexo fue desesperado, un intento de sellar heridas con cuerpos entrelazados, pero al amanecer, el teléfono sonó de nuevo. Era Miguel. Madre ha empeorado. El cura dice que necesita confesión. Y verte, Iker. Por Dios. El dilema me partió en dos. Mi madre, muriendo en la taberna que ahora Miguel regentaba como un tirano, me llamaba. José, con su mundo tambaleante, me necesitaba. Ve, me dijo él, besándome la frente. La familia es sangre. Yo esperaré. Partí en su coche prestado, el corazón un nudo de cuerdas de guitarra rota. Logroño Central era un hervidero navideño, villancicos en las plazas, niños con espumillones, pero para mí, era un campo minado. Al llegar a la casa, Miguel me recibió con frialdad. No por ella, sino por deber. Mi madre, postrada, me tomó la mano huesuda. Hijo. Perdona. Tu padre. Él también tenía secretos. Amó a un hombre en su juventud, en el servicio militar. Por eso te entendí tan tarde. La confesión fue un bálsamo amargo. Hablamos horas, de amores reprimidos, de La Rioja que ahoga pecados en vino pero no los perdona. Miguel, al borde de la puerta, escuchaba en silencio. Prometí volver pronto, y al salir, él me detuvo. No eres bienvenido aquí, pero... Por ella, quédate unos días. Acepté, vendiendo mi alma por paz temporal. Esos días fueron un limbo, cuidando a mi madre, sirviendo copas en la taberna para los clientes que cuchicheaban, y robando llamadas a José. Te echo de menos, le decía, y él respondía con voz ronca, vuelve pronto. Raúl presiona. La presión estalló la víspera de Reyes. Una noche, tras cerrar la taberna, Miguel me confrontó en la trastienda, entre barricas de vino y botellas polvorientas. Sé lo tuyo con ese viejo. Raúl vino anoche, borracho. Dijo que José es un depredador, que te usa como trofeo. Las palabras fueron un puñetazo. ¿Raúl? Aquí. Miguel asintió, su rostro contorsionado por un odio que no era solo mío. Y hay más. Mamá me contó sobre papá. Pero tú. Tú eres peor. Arruinas el nombre.
Me empujó contra la pared, su aliento anís. Vete antes de que te eche yo mismo. Huí a la finca bajo la lluvia helada, el coche patinando en las curvas como mi vida. José me abrió la puerta, pálido como un fantasma. Iker, lo sé todo. Raúl me llamó. Quiere destruirme, exponer nuestro amor para hundir la bodega en escándalos. Caí en sus brazos, sollozando. Mi hermano. Él lo sabe. Todo se desmorona. Esa noche, planeamos, confrontar a Raúl, salvar lo nuestro. Pero el destino, caprichoso como un mosto caprichoso, tenía otros planes. Al día siguiente, Reyes, Logroño bullía de cabalgatas y dulces. Fuimos a la ciudad, de la mano en las sombras, a una reunión en el Hotel Carlton, donde Raúl nos esperaba con sonrisas de víbora. Era una trampa, periodistas locales, sobornados, con cámaras ocultas. Miren, el magnate gay y su juguete, gritó Raúl al irrumpir. El flash de las luces me cegó, y el mundo se convirtió en un circo de acusaciones. José me protegió, empujándome hacia la salida, pero las palabras de Raúl cortaron hondo. José abandonó a su amante en los 80 para salvar su piel. ¿Sabes eso, chico? Te usará y te tirará. Huimos, pero el daño estaba hecho. Mañana de titulares, escándalo en Las Viñas, el rey del vino riojano enredado en amor prohibido. Mi teléfono estalló, llamadas de Miguel, insultos de vecinos, silencio de mi madre. José, en la finca, se encerró en su estudio, bebiendo solo. Lo siento, Iker. Te arrastro al barro. Lo abracé, pero el veneno de la duda se había filtrado. ¿Era yo su salvación, o solo un eco de Mateo? La noche cayó como un telón, y en la oscuridad, susurré, lucharemos. Juntos. Pero en mi corazón, la grieta se ensanchaba. Los días siguientes fueron un vendaval. La bodega sufrió boicots, clientes cancelando pedidos, jornaleros renunciando por moral. José, estoico, dirigía reuniones con voz firme, pero yo veía las ojeras, el temblor en sus manos. Yo, meanwhile, me convertí en su sombra, preparando informes, defendiendo su honor en llamadas furiosas. Una tarde, Laura llegó sin aviso, alta, con el cabello negro recogido en un moño severo, ojos como los de su padre pero fríos. Papá, ¿qué demonios es esto? Él la abrazó, pero ella se zafó, mirándome como a un intruso. Tú eres el problema. Él era feliz antes de ti. Sus palabras dolieron, pero peor fue la carta que encontré esa noche en el escritorio de José, una de Mateo, amarillenta, fechada en 1986. Si me dejas, te maldeciré desde la tumba. Lágrimas empañaron la tinta. José me encontró leyéndola. Era joven, aterrado. El mundo nos mataba. Lo perdoné, o quise hacerlo, pero la semilla de la duda germinó. ¿Cuántos secretos más guardaba? El clímax llegó en febrero, con la vendimia temprana amenazada por protestas. Un grupo de fundamentalistas, azuzados por Raúl, se plantó ante la finca, cruces, pancartas con «Dios odia los pecados de Sodoma». Miguel estaba entre ellos, su rostro torcido por fanatismo. «Sal, Iker. Envenenas todo». José salió a enfrentarlos, yo a su lado. «Esta es mi casa, mi vida. Amamos como hombres libres». Un piedra voló, rozando mi sien, sangre tibia, pero no mucho. La policía dispersó la turba, pero el daño era irreparable. «Mi hermano, esposado», gritó, «eres la ruina de papá». En el hospital, cosiéndome la herida, José confesó el resto. Había pagado a Raúl años atrás para silenciar el affair con Mateo, y ahora, el chantajista lo usaba contra nosotros. «Te merezco más», sollozó. Yo, con el corazón en jirones, lo besé. Somos dignos el uno del otro. Pero la noche, en la habitación compartida, el abismo nos separó. Soñé con mi padre, susurrando, elige, hijo. Sangre o deseo. La primavera irrumpió en La Rioja como una amante impaciente, los viñedos reverdeciendo con brotes tiernos, el Ebro hinchado por deshielos que arrastraban impurezas al mar. Pero en mi alma, el invierno persistía, un frío que ni el sol de marzo podía disipar. La protesta había sido el catalizador, ahora,
Logroño era un avispero, y nosotros, el panal agitado. José, con su imperio tambaleante, pasaba noches en vela revisando cuentas, mientras yo vagaba por la finca como un fantasma, curando no solo la brecha en mi cabeza, sino las en mi confianza. La carta de Mateo era un espectro, cada vez que José me tocaba, veía sombras de traiciones pasadas. ¿Confías en mí?, y preguntaba él en la quietud de la medianoche. Sí, mentía, porque el amor, terco como una raíz de tempranillo, se aferraba pese a todo. Mi madre falleció a finales de febrero, en una mañana de llovizna que empañaba las ventanas de la taberna. Miguel me llamó, voz quebrada por primera vez, ven. ¿Por ella? Fui, solo, dejando a José con sus demonios. El funeral fue austero, en la misma iglesia de Santa María, pero sin el odio de antes. Miguel, con ojos enrojecidos, me abrazó torpemente. Lo siento, hermano. El miedo nos ciega. Heredé la taberna, mitad, al menos, pero vendí mi parte a un primo lejano. No puedo volver, le dije a Miguel. Él asintió, entendiendo por fin. José te ha cambiado. ¿Para bien? Regresé a la finca con el peso aligerado, pero hallé caos. Raúl había filtrado documentos falsos, acusando a José de evasión fiscal ligada a fiestas inmorales. Los bancos congelaron créditos, jornaleros murmuraban de despidos. José, demacrado, me recibió con un beso desesperado. No te vayas. Eres lo único puro. Hicimos el amor esa tarde en los viñedos, bajo un sol que calentaba la tierra húmeda, nuestros cuerpos fundiéndose con la promesa de renacer. Pero al anochecer, Laura llamó, papá, ven a Madrid. ¿Solo? Hay algo que debes saber. José partió al día siguiente, dejándome al mando de la bodega. Es sobre el testamento de tu madre, mintió, pero sus ojos lo delataban. Los días sin él fueron un vacío, catas solitarias donde el vino sabía a hiel, paseos por el Ebro recordando nuestro primer beso en sus orillas. Llamadas evasivas, ¿todo bien, amor? ¿Vuelvo pronto? La duda creció como maleza. Una noche, incapaz de dormir, revisé su escritorio, perdóname, lector, pero el amor herido hurga como un ladrón. Encontré emails, de Raúl, no chantaje, sino propuestas. Únete a mí, José. Olvida al chico. Podemos ser como antes. ¿Antes? ¿Cuando Mateo aún vivía? El pánico me invadió. ¿Era José capaz de traición? Recordé sus confesiones, su vulnerabilidad, pero el veneno de Raúl se filtraba. Decidí confrontarlo, tomé el tren a Madrid, el corazón latiendo como tambores de Semana Santa. La capital era un torbellino ajeno, avenidas anchas, rascacielos que eclipsaban las torres de Logroño. Encontré a José en un café de la Gran Vía, con Laura. No discutían testamentos, hablaban de mí. Papá, ese Iker te está destruyendo. Raúl dice que es un oportunista, que te usa por dinero. José negó con vehemencia, no lo conoces. Me salvó. Me acerqué, voz temblorosa, entonces, ¿por qué los emails? El silencio fue un abismo. Laura se fue furiosa, y José me explicó, Raúl, en un intento de seducción pasada, sí, habían sido amantes brevemente en los 90, ahora lo tentaba para rompernos. Te elijo a ti, siempre. Nos besamos allí, en público, desafiando miradas curiosas. Pero la semilla de la traición, plantada por Raúl, había echado raíces en mí. Regresamos a Logroño en tren, manos entrelazadas, pero el viaje fue tenso, silencios cargados, reproches velados. El verano llegó con calor sofocante, y con él, el festival de la vendimia. Logroño se engalanaba, carrozas de uvas, bailes en la plaza mayor, vino fluyendo como ríos. José, resiliente, organizó una catá benéfica para limpiar su nombre, por la diversidad en nuestras viñas. Invitó a locales, periodistas, incluso a Miguel. Yo, nervioso, serví copas con sonrisa forzada. La noche fue mágica, bajo guirnaldas de yedra, José pronunció un discurso valiente. El amor, como el vino, no juzga. Florece en la tierra que lo nutre. La ovación fue ensordecedora, hasta Raúl, en las sombras, pareció ablandarse. Pero la euforia duró poco. Esa noche,
En la suite del Hotel Sercotel, recibí un mensaje anónimo, una foto de José y Raúl, abrazados en un bar madrileño reciente. Tu millonario tiene amantes. El corazón se me detuvo. Confronté a José al amanecer, foto en mano. Explica esto. Él palideció, era una trampa. Raúl me citó para negociar, y posó para ti. Lágrimas mías, furia suya. No confías en mí. Después de todo. Discutimos como nunca, yo gritando de inseguridades pasadas, él de fatiga por mis dudas. Tal vez debería irme, espeté. Él, herido, replicó, hazlo. Si no crees, no mereces esto. Huí a la taberna de mi primo, ebrio de ira y vino. Miguel, allí, me consoló, el amor duele, hermano. Pero la familia perdona. Pasé días en limbo, ignorando llamadas de José. El pueblo susurraba, se acabó el romance escandaloso. Pero en las noches, el vacío me devoraba. Recordaba su risa, su olor a tierra y tabaco. ¿Era orgullo o miedo? Una carta llegó, de José. Si no vuelves, entenderé. Pero sabe que te amo como a nadie. Perdóname mis sombras. La decisión fue un parto doloroso. Volví a la finca un atardecer de agosto, viñedos dorados por el sol poniente. José estaba en el porche, envejecido por el estrés, pero sus ojos se iluminaron. ¿Y qué? No hablamos, nos abrazamos, cuerpos temblando. Lo siento, murmuramos al unísono. El perdón fue lento, terapia en un psicólogo de Vitoria, paseos donde desenterramos miedos. Raúl, acorralado por pruebas falsas, huyó a Barcelona, su reputación hundida. Otoño trajo cosecha abundante, y con ella, paz frágil. Laura visitó, reticente al principio, pero al verme cuidar a su padre, preparando infusiones para sus migrañas, masajeando hombros tensos, ablandó. Eres bueno para él, admitió. Miguel, reconciliado, trajo a su familia una cena, nietos correteando, risas compartidas. Pero el pasado no muere, acecha. Una noche de noviembre, tormenta rugiendo, José confesó el secreto final, Mateo no murió solo. Yo lo visité hasta el final, pero culpé a la sociedad para no culparme a mí. Lágrimas compartidas lavaron la culpa. Pensé que era el fin de las tormentas. Hasta diciembre, cuando un sobre anónimo llegó, pruebas reales de evasión, no falsos, firmadas por José para salvar la bodega en los 90. Para protegernos, decía la nota. Raúl, desde el exilio, había filtrado. El escándalo estalló, redadas, titulares. José, arrestado temporalmente, me miró desde la comisaría, corre, amor. Salva lo nuestro. El mundo se derrumbó de nuevo. Solo en la finca, con vientos aullando, juré luchar. Pero ¿cómo, cuando la traición era de quien amaba? El arresto de José fue un trueno que retumbó por toda La Rioja, desde las bodegas de Haro hasta las plazas de Calahorra. Logroño, que había empezado a susurrar perdones en las vendimias, ahora vociferaba condenas, el millonario corrupto y su amante. Los periódicos, sensacionalistas como toros enloquecidos, pintaban a José como un villano, evasión millonaria para financiar vida disipada. Yo, el joven ingenuo, era la víctima pintoresca. La finca, antes refugio, se convirtió en asedio, periodistas en la verja, vecinos lanzando huevos con versos bíblicos. Miguel vino, no con consuelo, sino ultimátum, vuelve a casa, Iker. Esto te manchará para siempre. Me negué, barricado en la casa con sirvientes leales. Las noches eran insomnio, releía cartas de José, su caligrafía temblorosa prometiendo inocencia. Fue un error de juventud, para salvar empleos. No por lujo. Llamadas a abogados en Bilbao, reuniones con Laura en cafés discretos de Pamplona. Ella, al principio glacial, se ablandó, papá es terco, pero honesto. Lucha por él. Juntos, armamos la defensa, testigos de jornaleros beneficiados, balances falsificados por Raúl en venganza. Pero el corazón, ese traidor, sangraba. ¿Cuántas mentiras más? ¿Era nuestro amor construido en arenas movedizas? La vista preliminar fue en el Palacio de Justicia de Logroño, un edificio neoclásico que olía a cera y secretos. Entré de la mano de Laura, ignorando flashes.
José, esposado pero erguido, me miró con ojos que decían, perdóname. Testifiqué, no es un criminal, es un hombre que ama profundamente. Lágrimas mías, aplausos de Supporters Guys de Zaragoza. Pero Raúl, testigo estrella, destiló veneno, José me usó, como usa a este chico. Esos fondos financiaron viajes a Barcelona, fiestas con amantes. Mentiras, pero el jurado dudó. Fianza concedida, pero el juicio pendía como una espada. Regresamos a la finca, José y yo, en un silencio espeso. Te he fallado, murmuró él al encender la chimenea. Lo abracé, no. Somos humanos. El sexo esa noche fue sanador, lento, reconectando almas. Pero el juicio mayor, en marzo, fue un circo. Testigos desfilaron, Miguel, forzado por Sepine, defendió, mi hermano lo ama. Eso vale más que dinero. Sorpresas, un contable arrepentido confesó manipulación de Raúl. El veredicto, culpable menor, multa y probaschen. José, libre pero marcado, juró, nunca más secretos. La recuperación fue un viñedo replantado, lento, esperanzado. Ayudé en la bodega, lanzando una línea de vinos Amor Rioja, etiquetas con arcoíris sutiles, donando a causas LGBT. Logroño, caprichosa, empezó a olvidar, catas exitosas, premios en ferias de Burdeos. Pero el conflicto interno ardía. Una noche de Pascua, borrachos de vino sacramental, discutimos. Me ocultaste tanto, grité. Él, herido, para protegerte. La pelea escaló, platos rotos, puertas azotadas. Tal vez debamos parar, sollocé. José, pálido, si es lo que quieres. Huí al Ebro, sentándome en la orilla donde nos besamos por primera vez. El río, indiferente, fluía. Recordé el funeral de mi padre, mi expulsión, el encuentro con José. ¿Valía la pena? Al amanecer, volví. Él esperaba, ojeroso. No puedo sin ti. Nos reconciliamos en lágrimas, prometiendo terapia de pareja en Vitoria. Sesiones donde desentrañamos, mi abandono familiar, su culpa por Mateo. Somos supervivientes, dijo el terapeuta. Verano trajo Laura y su familia, un picnic en los viñedos, niños correteando, normalidad frágil. Miguel visitó, con su esposa, perdona mi fanatismo. Brindamos, vinos entrelazados como vidas. Pero el clímax acechaba. En agosto, durante la batalla del vino en Haro, esa fiesta loca de tintes rojos y venganzas alegres, Raúl reapareció. Borracho, en la plaza, me acorraló, tú José me prometió volver. Me eligió a mí primero. Mentira, pero dolió. Lo empujé, y él cayó, rompiendo una botella. Sangre, caos. Policía otra vez. En la comisaría, Raúl confesó, celos por Mateo, sabotaje por amor no correspondido. José nunca me quiso, solo lástima. Liberado, José lo enfrentó en la finca, vete. O te demando por todo. Raúl, roto, se fue a Cataluña. Pero el daño, yo, herido por la duda final. ¿Me amas de verdad?, pregunté. José, arrodillado, más que a la vida. Otoño, cosecha dorada, nos unió. Pero una carta de Laura, papá tiene cáncer. Como mamá. El mundo se detuvo. Diagnóstico, tempranero, operable. Cirugía en Pamplona, quimio en Logroño. Yo, su pilar, sopas, lecturas de Lorca, poemas de amor prohibido. No me dejes, suplicaba él en noches de náuseas. Nunca, juraba yo, besando su calva incipiente. Navidad 2026, remisión. Celebramos en la taberna de Miguel, familia unida. Brindis, por segundas oportunidades. Pero en privado, José confesó, si muero, la bodega es tuya. Y mi corazón, siempre. Lágrimas, vivirás. Para nosotros. La traición final vino sutil, un examante de José, de los 80, contactó. Él prometió fidelidad eterna. Celos míos, pero José lo desmintió, eras mi salvavidas, no mi amor. Terapia nos salvó. Primavera, viaje a Sevilla, flamenco ardiente, noches de pasión renovada.
Pero el verdadero clímax, en junio, durante San Fermín en Pamplona, invitados por Miguel, una corrida simbólica. José, recuperado, me pidió, cásate conmigo. Aquí, en nuestra tierra. Arrodillado en la plaza, anillo de oro con grabado riojano. Lágrimas, sí. Pero duda, ¿y el pueblo? Él, cambiaremos el pueblo. Acepté, pero el destino giró. Esa noche, en el hotel, infarto. José colapsó, yo gritando por ayuda. Ambulancia, hospital, estrés acumulado, dijeron. Sobrevivió, pero frágil. En la cama, susurró, si no despierto, sabe que valió cada secreto. Despertó, y el mundo renació. Pero la lección, amor no es perfecto, es viña que se poda para fructificar. El compromiso fue un secreto al principio, un broche para nuestras heridas abiertas. Logroño, con su verano perezoso de terrazas y siestas, nos dio espacio para planear una boda civil en el ayuntamiento, íntima, con viñedos como testigos. Laura organizó, Miguel bendijo, a su modo, con un «que Dios os guarde», que sonaba a armisticio. Pero el pueblo, chismoso como siempre, olió la brisa, el millonario se casa con el expulsado. Reacciones mixtas, abrazos en el mercado, cruces en puertas. José, con su vitalidad recuperada pero marcada por cicatrices, reía, que hablen. Nuestro amor es el mejor vino, añejo y verdadero. Los meses previos fueron un tapiz de emociones, catas donde probábamos blends como metáforas de nosotros, dulce con amargo, tinto con blanco. Terapia semanal, donde desentrañábamos capas, mi miedo al abandono, raíz en el funeral de padre, su culpa por Mateo, un peso que aligeramos con rituales, visitas a la tumba en Madrid, flores y perdón susurrado. Viajamos a Barcelona, no por Raúl, sino por cierre, paseos por la Rambla, donde José confesó, aquí besé a mi primer hombre. Tenía 19, terror en las venas. Lo besé allí, desafiando turistas, ahora, solo tú. Otoño trajo la cosecha, y con ella, un conflicto final. Un jornalero leal, viejo amigo de José, reveló, en los 90, tu hombre salvó la bodega mintiendo en papeles. Por amor a Elena, no por codicia. La verdad, inocente, pero dolió, otro secreto. Confronté a José en las cubas, mosto salpicando, ¿cuándo termina esto? Él, vulnerable, nunca miento por maldad. Solo por proteger. Discutimos bajo la luna, voces eco en barricas. Me asfixias con tu pasado, grité. Él, lágrimas, y tú con tu desconfianza. Nos separamos esa noche, yo en la ciudad, él en la finca. El abismo duró una semana, llamadas ignoradas, sueños de pérdida. Miguel me dio, cena en su casa, donde su esposa, sabia, dijo, el amor es como el pacharán, dulce, pero con huesos que pinchan. Reconciliamos con vino y confesiones, te elijo cada día, juramos. La boda, en diciembre, aniversario de nuestro encuentro, fue poesía. En la sala capitular, con el Ebro de fondo nevado, intercambiamos votos, en la salud y la poda, en vendimias y tormentas. Beso sellado, aplausos de Laura, Miguel, amigos. Fiesta en la finca, cordero, música de chistularis, bailes hasta alba. Pero la vida, como un reserva impredecible, reserva giros. Enero de 2027, José, en chequeo, recayó. Cáncer avanzado, metástasis. Lo sabíamos, dijo el oncólogo. El mundo se tiñó de gris. Cuidados paliativos en casa, yo, su enfermero, su amante, su todo. No llores, murmuraba él, débil pero firme. Hemos vivido intensamente. Visitantes, familia unida, pueblo arrepentido trayendo caldos y oraciones. Raúl, redimido por remordimientos, envió carta, perdóname. Amé mal. Las semanas fueron un calvario tierno, lecturas de Machado, Caminante, No hay camino, masajes en manos huesudas, besos que sabían a despedida. Una noche, bajo estrellas, confesó, si hay cielo, te espero allí. Con Mateo, sin culpas. Sollozó, fuiste mi redención. Yo, roto, y tú mi salvación. Murió al amanecer de San Blas, mismo día del funeral de mi padre, 2 años después. El sol salía, tiñendo viñedos de oro,
como si el cielo lo reclamara gentil. Lo velamos en la iglesia, ahora con amor en las miradas. Entierro en el cementerio familiar, irónico, mi regreso. Discurso mío, José enseñó que el amor es viña, se planta en suelo duro, se riega con lágrimas, fructifica en generosidad. Viudo a los 30, heredé la bodega, la casa, su legado. Laura, socia, Miguel, consejero. Lancet reserva Iker José, vino de añada única, para causas de igualdad. Logroño me abrazó, plazas conmemorativas, fiestas donde mi historia inspira. Pero las noches, solo en nuestra cama, lloro. Amor no muere, transforma. Hoy, 3 años después, camino el Ebro con un nuevo compañero, un viñador joven de Haro. Ojos claros como tempranillo joven. José aprobaría, ama de nuevo. Su fantasma susurra, el vino no se acaba, se comparte. En esta Rioja de segundas vendimias, hallé paz. No sin dolor, no sin secretos desenterrados, pero con la certeza, el amor, aún en Vica CH, es humanamente eterno.